jour crépusculaire. À perte de vue, les flocons épais s'amoncellent en silence, succession de légers crissements. Mes pas s'enfoncent dans le gris tapis constellé çà et là de marques sanglantes. Avec difficulté, j'avance. Le cœur battant à tout rompre, je marche vers la forêt, je fuis loin d'ici, mes empreintes traçant dans la poudre blafarde d'une courbe comme sur une main cadavérique une improbable ligne de chance. Y a-t-il un espoir? Trouverai-je encore quelque part de la vie? L'air est brûlant, pourtant je pressens une faim glaçante. Des monstres innommables, leur sauvagerie est sans limite, leur soif de mort si ardente, des humains pourtant auparavant. Derrière moi retentissent déjà leurs ignobles cris. Je ne me retourne pas. La cité à feu et à sang n'est plus qu'un tas de ruines malfaisantes, repères et garde-manger de ces créatures de la nuit. Le vent se lève, attisant le brasier, charriant les odeurs de bois calciné et de chair putréfiée. Je me hâte à travers les tourbillons de cendres volantes et les escarbilles, espérant distancer les aboiements de l'infernale horde. La douleur dans mon épaule est tout à coup avivée. La blessure infligée par l'une des choses semble tourner mauvais. Elle se rapproche. Ah, comme je souhaiterais déjà me balancer au bout d'une corde. Les colonnes de fumée sombre virevoltent, nébuleuses dans le ciel bas et rougeoyant, chapes incandescentes sur un tombeau de poussière tiède, couché de soleil de la fin des temps. La forêt est encore loin, trop loin. Je me vide de ma substance, la vie lentement m'abandonne. Le poison de la morsure dans tout mon corps se répand. J'arrive au terme de mon existence, pourvu que Dieu me pardonne. Ça y est, elles sont presque sur moi, je ne suis plus mu que par le dégoût et l'effroi, et crois déjà sentir leurs crocs écumants entamer mes chairs pour m'arracher le cœur et le foie. J'ai l'impression que ma peau se retourne, un long frisson me tétanise. Peur primaire. C'est alors que la vigueur dans mes jambes renaît soudain, une énergie inconnue envahit mon être, ma terreur s'évanouit, les créatures ne me dépaissent point. Silencieuses, elles m'observent avec un regard curieux, sans bouger. Quelque chose a changé. Ma large mâchoire se crispe, une salive poisseuse et fétide coule dans ma gorge, un incendie me ronge de l'intérieur. J'ai faim, très faim. Brusquement, les vociférations hystériques fusent. C'est leur façon de saluer la naissance de leur nouveau congénère. Il n'y a plus lieu de fuir, point de salut à quérir. Ma pitance, c'est en ville que je la trouverai. Je ne suis plus capable de parler, ma gueule ne laisse échapper que grognements, cris stridents et sons inarticulés. Bien que l'intégrité de mes pensées semble intacte, je suis forcé d'obéir à une impérieuse pulsion. Attiré par l'odeur du sang, je bondis et m'élance avec la meute hurlante. Conscience prisonnière d'une carcasse meurtrière et corrompue, raison esclave d'un instinct barbare, spectateur impuissant et acteur féroce d'une curie répugnante. J'étais un homme, que suis-je à présent? Nuit rouge.